Ойуунускай уулусса 22 дробь биир аадырыска түөрт этээстээх 34 квартиралаах дьиэни Стройинжиниринг хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутар. Күн бүгүн дьиэ көҥдөйө бүппүт. Анал матырыйаалынан тас эркини бүрүйэ, үрдүн тэлгэтэ сылдьаллар. Маны сэргэ тэҥинэн ис өттүгэр үлэ барар. Тымныы түһүөн иннинэ итиини киллэрэргэ былаанныыллар. Тас өттө благоустройствота туох Хүрбэкки массыына турар стоянкалаах буолар, холлардаах буолар төгүрүччү. Он освещениелаах, детская площадкалаах. Кэминэн кэлэн иһэр материал. Пока улахан туохтаан задержка ох. Вот, ноябрьга диэн былаанныбыт. Онтон улууска бастакы биэс этээстээх 66 квартиралаах 3 тыһыынчаттан тахса квадратнай миэтэрэ иэннээх дьиэ тутуута сааскыттан саҕаламмыта. Ыарыы туруутунан сибээстээн кэлии биригээдэлэргэ эбии олохтоох ыччат үлэҕэ кыттыһар. Билигин саамай түбүктээх уонна эппиэтинэстээх бетон кутуутун үмүрүтэргэ сорук турар. Уратыта монолитно-каркасный, эппитин курдук биэс этээстээх. Манна ула детскай площадкалаах, спортивнай площадкалаах буолар уонна парковочный миэстэлэрдээх буолар. Күн бүгүн туох-туох үлэ бара турарый? Монолиппытын бүтэрэн эрэбит. Онно салгыы билигин кладчиктар тахыахтаахтар. Истиэнэни тепловой контурбутун хабаммыт, түннүктэри туруораммыт, сылаас киирэригэр бэлэм буоламмыт, сылааспытын ытыахтаахпыт. Кэккэ сылларга улуус киинигэр баар мас дьиэлэр олохтоохторо бары толору хааччыллыылаах таас дьиэҕэ көһүөхтэрэ. Онтон Ытык Күөлбүт эргэрбит хаарбах дьиэлэрэ көтүллэннэр, саҥаттан саҥа тутуунан солбуллуохтара. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.